Sa cîgera mi sima rê sanike van. Sanika Alik Fatike van. Zu Alik, mordemek di domonê xo benê, cînîya xo ginena piro mirena. Tayê waxt ke qedîno sono zewejîno. Zewejîno, jûna cenik ano. Jûna cenik ano, zu çêneke daye ra bena. Daye ra bena, nika yê virên namê jû Alik o, jû Fatik o, di wey benê. Nano pozena dana çêna xo. Welêk pozena, wel adir pozena dana Alik Fatike. Nê bervenê, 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 vanê na çutir no dana çêna xo, vanê welêk pozena dana ma. Her roz hen, her roz hen sonê axure de bervenê. Mangera sure bena, a ri sure girêdaye, sonê bervenê. A manga yena ra zu. Vana sima bêrê, vana kêş de qal mekerê. Vanê a analığa xo de qal mekerê, bêrê axure. Na îştirîyê mi wedarê, bina tulî ve tulî yemek vejîno burê. Burê sonê. Nê a çêna daye peyser sona, ê hurd domonîk benê rindî. Her roz halê xo hêno. Na vana ala na çêna xo temey kena, vana ala rê na birayê xo, waa xo de so axure. Nê sonê çi wenê ke nê nîya rindî, vana ez wele dan, nê nê yê to kî no dan to. Ça sima ewk nêbenê? Dima çêneke sona vana wa bira, vana sima ke çi wenê bêrê pîya bume. Ma vanê ti sona moa xo ra vana, moa to dana ma ro. Eke hen vana, vana nê, nê ez nêvan. Ez nêvan. Ana, a manga, îştirîyê manga danê we, tulî ve tulî yemek bina vejîno, a çêneke nê ana ponc nenkunê xo nana ro ci cêna. Cêna yanî bena misnena ra moa xo. Ana masa ser o kena ro, vana daye nîyade, vana nê sonê, vana îştirîyê manga danê we, bina tulî ve tulî yemek vejîno, wenê nê coka nîya rindî. Rê hen, di hen, hîrê hen, vana se, vana ez a manga dan sare birnayene. Dan sare birnayene, bena nêwes kuna cile. Mêrde xo yeno vano ça ti nêwes a vano. Vana ma bîne nêwes, some jêre. Some jêre. A vana ala nîyaz poze so jêre, vana ez nêwes no. Seke sono jêre, a kî pey ra sona, pey jêre de xo dana we. Vano ya jêre, vano cênîya mi nêwes a, ez se kî? A vana, a kî hên zono ke jêre vana. Vana so manga sura çavresî sare bibirne, vana ti bena rind, cênîya to bena rind. Cênîya to bena rind, yeno. Yena vana mordemek jêre se va? Vano, vanê manga sura çavresî sare bibirne, cênîya to bena rind. Bena rind. Yeno a manga sare birneno, na domon kî pîya Alik ve Fatike ra sonê axure de bervenê. Ma vana se kerîme, va ke kêş de qal meke, vana henî benê sare birnenê. Hama vana xo wedarê, o îştirîyê mi ke berd est kot, vana tepîya şêrê bijêrê, vana binê dey ra yemek vejînê wenê. Virênê ma ma rê nîya qesey kerdêne, ma kî nîya dêka ma, dêka ma, moa ma ma rê nîya qesey kerdêne. Hanê manga sare birnenê. Ya sona îştirî dana we, tepîya îştirîyê dîne dana we, na ra çêneke tey nêvêna, waa xo ya bîne. Her roz henê ewk kenê, na vana tepîya nê naye benê rind, çêna mi kî peyser sona, yanî bena nêwese, rinde nêbena. Reyna bena nêwes kuna cile. Nê milet wisar hêgû rameno, na hev girênena, na toximî kerdene hêgû girênena. Girênena, milet hêgû rameno, benê kewî, hêga ena kewî nêbeno. Hev girênena ya, hev nêreweno. Onca vana mordemek ala bî nîyaz pojne, vana bî so jêre, na hêgaya miletî rewenê, ma ça nîya rew mexson kena. Cênike cambaz bena. Sona, sona. Sona reyna sona, nîyaz pozena dana ci, pey ra sona peyê jêre de xo dana. Vano ya jêre, vano milet hêgaya ramite rewo, yemek nêrewo. Yemek nêrewo. Vano so Alik berê korta bine de sare bibirne. Yê hurdî waye de birayî. Fatike korta serine de, vano hêgaya to reweno. Mordemek yeno berveno, vano ez na domono çutir beş sare bibirnî, vano. Yeno qal nêkeno, cê vana se va, vano toa kî nêva. Vana raşt se va, doğru vaz. Vano nîya va ke ez domonê ho sare nêbirnî, vano çutir domonê ho sare bibirnî. Wê vana mordemek mevinde, vana bîya sare bibirne ke hêgaya ma birro. Hêgaya ma birro. Ana vana de, vana Haq kena ke bîya, vano no poze, uskîre rûnenî poze ro verne. Burê wena sare birneme. Wena sare birneme. Ana uskîre rûnenî pozena, tewera nana ro ver. A, o berveno, vano nika ma sare birnena, Alik berveno Fatike ra, vano a kî bervena dey ra, vana mirçike yena nîya çiftnena. Alik yeno ke heve ci erdo, vana meke vêsenîme we, ci merd. Ha, mîyanî erzena ci, mirçike yena perrê xo kena hurdîne ra. Ha, perrina ra sona ci, hawze sor nîsena gilê dare ra. Wek beno kelo kir sono ko. Nîyadanê ke bîyê ra vîn şî. Sono beno kelê peskê sono ko, na kî nîsena gilê dare ra qoaxe bena. A dewe de kî pasa nîseno ro, ostorê xo beno, carîya xo bena. Carîye bena ke ostorê xo, nîya vana ke jê asme roj binê a hewze de resm vejîyo, ostor hîrreno peyser vozdano. Qayt bena, toa nêvêna, reyna nîyadana jê asma pir-poncêse binê hewze de asena. Reyna nîyadana ke çi şêr kero ke gilê dare ra ti vana asme roz û çêneke. Sona pasay ra vana, vana hal mezal nîya. Pasa kî sono qayt beno, nîyadano ke çêneke ra rindeke gilê qoaxe ra o cor. Vanê ma naye çutir bîyame war. Veng kenê ro dewe, vanê bêrê şima qoaxe bibirnîme ke vanê na turo war ro gino bîro, ma bijême, na çêneke pê bijême. Sonê birnenê, birnenê lete kenê, beno tarî ca verdanê tabî. Ca verdanê. O kelo kirr Alik, Alik kelo kirr yeno îştîyê xo keno pa, qoaxe keno dem de sono. Sodir yenê vanê ya Haqo Tala vanê, heve mend ke ma naye war dîme, na kam nîya kerde. Rê hen, di hen, hîrê hen, hîç a qoaxe de bas nêkenê. Kelo kirr yeno ewk îştîrê xo keno pa, keno de sono. Dewe de zu cadîye bena, yanî zu kokime bena, nenê bena, ewk bena. Sonê daye ra vanê ke ti bê so binê na qoaxe de rovar bike. Yanî lê vanê adir weke lê dêma ser de, yanî o cor de ra lê ser verde. Na ecmis bena, belka yena war, yena sarê to şina. A kokime mexso lê nana ser adir, ters kena bina lê cor de viroşîye kena, o cor de verdena ra ser. A ser ra nîyadana vana şêrî na kokime guneka, vana şêr sarê naye buşnî, onca yon son dare ser. Seke yena na tuta cênê pa, pê cênê. Pê cênê. Pê cênê benê dewe. Benê dewe. Benê danê lazê pasay. Kelo, Alek beno kelo kirr. Sono ko. Sono ko Alek nêvêna, benê danê lazê pasay. A uza de sanike qedîna. Sanike sona xo rê, ez manena sima rê.